moni nde tikadalitu mchigawo cha Singapore dziko limene anthu ambiri akwecha amapita kukagwira ntchito. Tengani chakumwa, khalani pansi, ngati chilipo chomwera ticheze. Iyi ndi nkhani ya mtsikana uyu dzina lake Jane la Puebla. Jane mu chaka cha 2005 anali ndi zaka 26. Iyeyo anali ochoka ku Philippines Island. Anachoka ku Philippines kupita ku Singapore. Anapita ndi cholinga chokagwira ntchito. Anasiya mwana ndi mamuna wake chifukwa choti moyo wawo ku Philippines unalovutika kwambiri, ndi anamva za mwayi umene anthu amapeza akapita ku Singapore. Ku Singapore kuli ndalama, anthu amagwira ntchito zing'ono ngati zogirira nyumba, nkumapanga bwino, nkumatumiza ndalama mmakwawo, nkumapanga bwino, kumakhala bwino. Ndi iye anapita kuti nayenso akapeze mwayi umenewo, ndipo anapeza ntchito mnyumba ya anthu ena ake ochita bwino, banja la anthu anzaka ma30 chakuti, koma ogwira ntchito zawo za pamwamba chani, ndi anali cleaner wa kunyumba kumenekoko. Panalinso mtsikana wina ochoka ku Philippines komweko, anali nzake wa Jane ucha. Mtsikanayo dzina lake anali Gwen Aguila. Gwen anali ndi zaka 29. Nde Gwen ndi Jane anali pachinzake, anali ma best friends, anthu amati anali ngati ma sisters. Amayendera limodzi, akapita kugwira ntchito, akachoka kugwira ntchito amakakumana pena pake akacheze pa cafe amwe coffee pamenepo. Chinali chikhalidwe chawo basi, anthu ogwirizana. Nayenso Gwen anali kuti kwawo ku Philippines anasiya mamuna ndi ana. Amati akamagwira ntchito amatumiza ndalama kumuzi kwawoko kunena kuti anthu adye, amadaliridwa onse awiri. Nde anapezeka kuti Jane anatenga ngongole kwa ma loan shark zangati zakatapira izi, chifukwa choti ndalama zake sizimagwira bwino izi, sizimakwanira. Adatenga ngongole chonchicha imamuvuta kubweza. Nde paja zakatapira ukachedwa imangokwera ndalama ija. Ndi ndalama ija imangonjezereka mpaka peza kuti ali ndi chingongole chachikulu, nkuyamba kukanika kutani kubweza. Ndalama kanikanso kutumiza ndalama kumuzi, mwana wake ndi amuna ake anayamba kuvutika kuti kodi sono tikudikira ino kumeneko, koma ndalama zimavuta mpaka anapeza kuti anabanidwa kutenganso ngongole malo ena chifukwa choti samatha kubweza ngongole. Ndi amavutika kwambiri, ndi zinafika poti amakhalira kudandaula kwa Gwen kuti Gwen zandivuta sindiuza kuti nditani. Komanso Gwen nayenso mavuto lake analiso chimodzimodzi. Kusiyana kwake kunali kuti Gwen analibe ngongole, amangogwira ntchito yakeyo, atapako kandalama pamenepo atumiza kumuzi, mwana wake ndi amuna ake azidya. Nde anayamba kumva chisoni, ngakhale iye analibe ndalama zambiri, amamumvera nzake ucha chisoni kuti ali pa mavuto sizimayenda. Jane anapita kwa Gwen kukampempha kuti Jane, ineyo palibenso kulikonse angandilole kutenga ngongole, andibana kwina kulikonse, ndilibe kena kalikonse kumuzi, anthu alibe kena kalikonse. Ngati ungathe chonde ndikaiti ndibwereke ndalama, ndikaiti ndalama. Nde Gwen anamuza nenso ndi vuto chimodzimodzi, sindingathe kutani kube ndilibe ndalama yoti ndingakubwereke. Ndipo nzake uchasamamvesesa kuti udalibe, chifukwa nayenso ndalama yake yonse amakhala utatani watumiza, akangogwira watumiza, yomwe amatsala nayo ndiyo kudya pamene analipo. Nde anabwera ndi nzeru wina Jane kuti bwanji iweyo Gwen, chifukwa chonena kuti iwe dzina lako silinaonongeke ku ngongole, unditengere ngongole iweyo mu dzina lako, undipatse ine ndidzikubwezera ndalama iweyo uzitani uzipereka. Uja anakayikira kuti koma pamawa sizandivuta izi. Anamulumbiritsitsa Jane kunena kuti chonde ndithandize zandivuta, sinditha kutenga ngongole, koma iweyo khoza nditengera ngongole. Nde Gwen uja anavomera, anatenga ngongole ya $2,000 nkumpasa nzake uja. Jane analandira ndalama, anatumiza kwawo, anapangira chilichonse chomwe afuna kupangira. Mu September 2005 mzimayi wina amapita ku ntchito, nayenso anali maid, amapita kukagwira ntchito. Ndi ali pa bus stop audikirira basi, anaona bagi ina yake yodabwitsa. Nde iye amadabwa kuti kodi ichi ndi chani. Nde chinampangiza chani, kwamba amaona ngati wina wake anagula shopping nde waiwala kapena china chake. Nde atavundukula anapeza moziwalo za munthu. Nde iye anayimba foni ku polisi. Apolisi anabweradi, anapeza miyendo ndi mikono, koma mkono umodzi unalonera kuti walumidwa ndi mano. Munthu analero kuti wauluma mkono uja, koma chifukwa chonena kuti panalibe mutu, samadziwa kuti munthu yangakhale ndani. Ndi anatenganso dzanja lomwe analipezalo kukayeza ma fingerprint, anapeza kuti ma fingerprintwo anali a Jane, koma samadziwa kuti Jane akukhala, analibe information yambiri. Kenako tsiku lomwe analandiranso chani, foni ina
kunena kuti kupaki kwapezeka chikwama china chake, anthu atatsegula chikwamacho apeza kuti muli mutu wa munthu ndi chidalichi. Anathamanganso anapita kumeneko, anakayang'ana, anapeza kuti mutuwo unali ovindikiridwa mu newspaper. Atachosa mu newspaper ichi anapeza kuti kuseri kwa newspaper pena pake wina wake analembapo address. Ndi anadziwa kuti amene amakulunga mutuwo mu newsyo sanaone address iyoyi. Ndi ananyamuka kupita kunali address ku address kuja, anapeza kuti anapeza kuti apita ku nyumba kumene kumagwira ntchito Gweni kuja. Atakogoda anapeza kuti kuli Gweni, abwana ake kunalibeko. Anampeza Gweni, anaoneka kuti anali okwiya kwa basi kuti apolisi afikako. Anayang'ana mnyumba, anapeza kuti mnyumba munali mwabwinobwino, munalibe magazi, munalibe chani. Komanso kuona kuti anali Mfilipino, anamufunsanso kunena kuti ukumudziwa Jeni, ndiye ananena kuti ndi kumudziwa. Ndi apolisi nthawi imwe anammanga Gweni uja, anaona kuti anthu ali too close kunena kuti tapeza munthu oti ndi nzake, address yachita lidi kutiko kwa iyeyo, ndi anamtenga. Komanso nthawi imwe anatenga, anamuyeza mano ma dental records, nanga si munthu uja analoti walumidwa mkono. Atamuyeza mano, anapeza kuti mano amene anauluma mkono uja anali mano a Gweniyo, ndi anammanga mlandu wokupha. Ndipo kuti ku Singapore chilango chawo ndi yoti ngati wapha munthu nawenso utani uphedwa. Ndi anamufunsa Gweni kuti chachitika ndi chani, chifukwa anapezeka kuti nyumba muja iwo acha makhulupirira kuti munthu waphedwa nyumba, koma nyumba inali yokilina kwambiri, munali simumaoneka magazi. Ndi anatenga luminayi, ndi chemical imene akaifaya malo monera kuti munali magazi. Chemical icha imachita react ndi iron, mmagazi mwa wina aliyese muli iron. Ndi iron uja akagundana ndi luminayi uja amawala. Ndi paliponse pamene panagunda magazi pamawala. Anapeza kuti panali magazi pena paliponse mzipinda, mkolido, mzipinda zosiyana-siyana, kuti kumachitika chani kuti zipinda zingapo zikhale ni magazi mkolido pena paliponse. Ndiye uja anafotokoza ndi chomwe chachitika nchonena kuti munthu anandiuza kuti ndimtengere ngongole ya $2,000. Natenga ngongole nampatsa. Namuuza kuti ine ndilibe ndalama. Iye ananditsimikizira kuti azibweza ngongole icha. Then namuuza kuti ayamba ndivutisa afuna ndalama, koma munthu sangunditani, sakundipasa. Inenso ndilibe ndalama yoti ndingamabweze ngongole. Ndi anthu aja ayamba ndivutisa mpaka ndalama icha yachita double, yafika $4,000. Ngati munthu ndimakanika kubweza 2,000 ndibweza bwanji 4,000. Ndikamufunsa munthu ndi nzanga wapamtima ndipo ndinamkhulupirira angondithawa. Zandichira affect kwambiri mpaka ndili depressed kwa nthawi yayitali. Ndafika pokanika kutumiza ndalama kwathu, ndikukanika kudyesa mwana wanga, ndikukanika kudyesa aliyese, ndikukanika kuthandiza aliyese, ndasanduka kapolo chifukwa cha ngongole imeneyi. Ndikamufunsanso ndiyankha mwana. Ndi namuuza kunena kuti undipase ndalamayo, ndi anachita makani nkubwera ku nyumba. Ndi tinayamba kukangana. Inayenso ati amayankha kuti naninso ndalamazo ndilibe, ndi kuona ngati nditani. Ndi amene kuti ngongole ndi yapo siyankha, ndi yapo ndilibe nazo ntchito, inenso ndilibe ndalama palibe chomwe ndingachite. Ndi uyoyo Gweni ati anamuuza kuti iweyo uli ndi katundu odula one kuti ukhoza kugulisa. Muuza Jeni una kuti yes ngongole inatenga facha iweyo sukundibwezera. Ndi pa chilungamo chake uli ndi digital camera yodula kwambiri. Gulisa digital camera yakoyo, gulisa tizinthu tako todulato, ndalamazo tibweze ngongole. Ndi akuti anayankha mwano kwambiri. Jeni ucho tisindingagulise katundu wanga chifukwa cha ngongole yoti ili mdzina lako. Anthu aja nkupeza kuti anayamba kumenyana. Nyumba mucha ati kunali kumenyana, kuchoka chipinda ichi kupita chipinda ichi, kuchoka chipinda ichi kupita chipinda ichi. Nkona paliponse pamaoneka chani pamapezeka magazi. Ndi anapeza kuti wamphamvu ndi amene anawina. Ndi uyawoyo ende wamphamvu anali Gweni. Anapeza kuti anammenya kwambiri nzakeyo mpaka kukomoka. Jeni atanakomoka. Atakomoka Gweni anamusiya. Alikena kwa anadzidzimuka swa Jeni aja. Atadzidzimuka Gweni anapitiriza mpaka nakumutani kumpanga strangle, kumkika pakotsi mpaka Jeni kumwalira. Adafa Jeni uja Gweni ananyamuka kupita ku shop kugula ma plastic bag ndiso zomuchekera. Mpamene amamucheka nkutani nkumwika mabagi nkungonyamuka ukanguyika pa stage ina kukangoyika mupaki. Ndezi madabwisa kuti sana pange zoti abise. Anthu ena akanatha kupanga zoti sapezeke kumakoyika pa stage kapena kukayika mupaki malonera kuti modutsa anthu ambirimbiri. Ndi anampanga evaluate ucheni mental health yake. Anapeza kuti mutu wake sumagwira, kuti ngongole ina musowesa mtendere kwambiri, komanso abale yake samajadi, ana ake anasiya kudya, anali ndi njala mavutika chifukwa cha ngongole anzakeyo. Komanso atafufuza kwambiri anapeza kuti
Jeniyo ndi amene anazampanga provoke iyeyo kuti wani anampempha ngongole komanso amamukulira mtima kumachita mwano komanso anapeza kuti anavulala kwambiri ologweniyo kuti ndeuyo inali yoti anthu inali 50-50 kuti olo amene amamucheka pa khosi gweniyo anaona kuti nayeso anali kuti nzake analesera kumfinya pa khosi anali ndi mainjere za mphamvu kwambiri unayo kuti anthu anamenyanadi komanso anachita interview anthu anapeza kuti ngongole ina mpangade affect kwambiri anali depressed kwambiri anapempha lawyers anapempha ku high court kunena kuti banje muchite consider kuti musamuphe munthu uyu musampange sentence to death chifukwa choti situation yake inakhangalira anachitidwa force into situation yoyipa ndipo analibe cholinga chomupha nzake zinangochitika kuti anthu akumenyana mpaka na wina anafapo zomuduladulazo nzosamveseseka kuti zinayenda bwanji koma ananena kuti muduladula ndikukamutayira malo onekera so zoti mutu wake sumagwira ifa mutu wake ukanakhala umagwira mwina akanayesera kubisa koma sanabisa koti linamumvera chisoni ndipo linagamula kuti akhale zaka 10 mu prison iwo anagamula kuti anachitidwa provoke koma chifukwa anapha munthu wenena kulangidwa ndithu ndi anamuchita sentence to 10 years mu prison chifukwa cha manslaughter analowa mu prison 2005 anatuluka kali 2015 anabwerera wawo koma imene ndi nkhani ya Gweni ndi Jeni pachinzawo point yomwe ndachita noti ndi kuti ma cases amene ndachita cover anthu aku Philippines akumakhala ama best friends best friend kupha best friend zake ku Philippines kokha magesi ose atatu omwe ndapanga cover yomakhala kukhudza best friend ndi nkhani zake ndi zimenezo ngati mulibe ndrama musayesere kumbwereka munthu komanso munthu akamabwereka ndrama muzikaye check kuna kuti munthu uyu ali mposition era angandibwezere chifukwa nzongobweretsa maudani osayenereka kozi nthawi zina anthu amabwereka ndrama akuziona kuti alibe njira ina iliyonse yobwezera ndramayo ndi kupewa zinthu kungozifufuza bwinobwino mukhale ndi weekend yabwino.